Don talk about Malie Donn. Tell yuh something about confidence, bwoy. Yuh don't come pon di internet and yuh nuh come pon dem likkle device yah come mek up no noise. Yuh nuh come pon dem device yah come, yuh nuh measure cock wid no niggas. Yuh feel weh mi a deal wid? Don't get that inna yuhself as a G. Because to yuh come pon di fix and yuh come pon di whole a dem and yuh gwaan. And to yuh talk bout di badness and di chopping and a yuh lock down di place and yuh a tell dem seh dem bwoy yah a buy views, but yuh know how di views dem a buy, but yet yuh nah buy none, Malie Donn. Malie Donn, what a disgrace. Yuh come up pon di stage shirtless, big and fat, look like one Teletubby, mi bwoy, mek mi tell yuh dis, bredda. I don't know if a yuh confidence level did over yuhself, because yuh feel like yuh coulda beat Pablo YG, mi general. But yuh come pon di stage look di most tacky, look di most outrageously fucked up, mi general. And yuh lyrics dem never did a chant none at all. Mi hear di trembleness and di cowardness inna yuh voice, because mek mi tell yuh dis, bredda, this is not di fix. This is not on stage. That is a real stage. That is Sting stage. And if a did back inna di days when Sting did hot, yuh get boo offa di stage, mi bwoy. Mi a tell yuh di truth, mi general. I don't know what yuh big fat bloodclaat come out deh come do. Wear belt, wear shirt, and fix up yuh bloodclaat self when yuh a go perform fi people. Yuh look like one big corner bwoy weh nah no clothes, wid him fucking heel back dem cross him fucking shoes and ray. Yuh look very dirty. I can't believe unu come fi come represent as artist and that is how unu present unu likkle self. Malie Donn, yuh look terrible and yuh lose di clash brawling to di likkle Jovi. Big up di likkle Jovi pon dat. Mek mi tell unu dis, children. Yuh see art, unu haffi have art. Unu haffi have stomach. Unu haffi have structure, because yuh see Pablo YG, likkle youth. And when time him go pon di stage, dat bwoy had courage. Di bwoy had clarity and him a chop tune and him a find dem. Yuh feel weh mi a deal wid? Props to di likkle youth. As a likkle Jovi, yuh is di future right yah now, mi general. Sting done, yuh know, but yuh a di future. Mi nah tell yuh no lie, mi youth. Yuh come out very confident as a likkle youth. Yuh come out and yuh decide seh, "Oh, mi a stand up fi miself," and yuh done know Pretty Don stay already. Mi like dem ting deh. Don't mek no bwoy feel like dem more than yuh, likkle Jovi. Big up yuhself. Yuh represent, mi general. Congratulations pon da win deh. Yuh chop out fat bwoy belly. Mi a tell yuh seh yuh turn on di Glock, it brrr, and yuh just a rinse it out inna him stomach. Yuh understand mi? Malie Donn, yuh couldn't even put yuhself together, much less answer di clash good. What a disappointment. What a disappointment, mi general. What a shame. What a fucking shame pon yuh, mi G. What a fucking embarrassment. What a embarrassment. What a book. Big up yuhself, Pablo YG. Malie Donn, go wear clothes. Go put on clothes fi yuhself, bwoy. Look like one big bumboclaat Teletubby. Eh, mi bwoy? Mi bum out a box yuh cross yuh pussy. And dat mi pay mi money fi come look pon yuh. Bwoy, yuh coulda find clothes to put on. Everybody weh mi see got bloodclaat Sting come out inna dem full armor. I bet yuh did dress up like Transformers, bredda. Optimus Prime. Yuh come out deh like a bloodclaat Pornhub, father. Yuh come out deh like Pornhub, naked inna war. Weh yuh a go? Easy fi shot inna di war. No vest, nothing. Yuh skin easy fi tear, bullet a run through yuh like Usain. A weh di bumboclaat deh, mi general? Yuh mek di ting look shaky. Yuh is a baby. Yuh mek di Jovi mek yuh look like a Jovi. And a him a di Jovi. Di Jovi look like a big man a beat yuh wid a belt. Gweh and go siddung. That's why yuh nuh fi overconfident. Go wear clothes. Go and wear clothes. Yuh sound scared on the stage too as well. Yuh did not know the little Jovi was that confident. Well, he was and he is and he did and he won. What the fuck? Big up yuhself.